Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ишаԥу еиԥш еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәазаҿы рашәарамза 12 рзы раԥхьаӡа акәны итәеит зфиузеляж ҭбаау аҳаирплан. Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан иҟоу акультура ахан аҩныҵҟа аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара иалагеит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза аусура амҽхак арҭбаауеит. Ашьжьымҭан, рашәарамза 12 рзы, раԥхьаӡа акәны араҟа итәеит зфиузеляж ҭбаау аҳаирплан. Зныкала Аԥсны ршьапы ықәдыргылеит 350-ҩык атуристцәа. Абоинг 787-8 Москвеи Аҟәеи ирыбжьазаауеит мышк ахь знык, ииунь 28-нӡа. Уи нахыс аԥсшьара сезон нҵәаанӡа мышк ахь ҩынтә. Аҟәатәи аҳаирбаӷәазаҿы аҳаирплан иаԥылоз дыруаӡәкын ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа. Ашьыжь асааҭ 6. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәазаҿы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Уажәы имҩаԥысуеит ашәҟәы рыҽҭагалара. Ҿыц еиҭашьақәыргылоу Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза аусура иалагеижьҭеи мызкы инареиҳауп. Уи аамҭа иалагӡаны арахь иаахьоу аҳаирпланқәа маҷым, аха зфиузеляж ҭбаау аҳаирплан раԥхьаӡа акәны Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза иаднакылоит. Аԥснынтәи Москваҟа иԥырраны иҟоу ауааԥсыра ашәҟәы рыҽҭагалара иаҿуп. Ррейс иазыԥшуп, урҭ рыбжьара иҟоуп Аԥсныҟа ианаауаз, Шәачантәи аҳаирбаӷәазаҿы итәаз. Рыхынҳәра аамҭа анааи, Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза рхы иадырхәарц зыӡбазгьы. Мы 12 дней были в Абхазии. Сейчас летим обратно в Москву. Очень понравилось, гостеприимные люди, отель был очень хороший, хозяйка была очень хорошая, но единственное, море холодное. Очень всё понравилось, очень всё классно, очень красивая природа у вас здесь. Вообще просто вернёмся. Иуҳәар алшоит, зфиузеляж ҭбаау аҳаирплан Аԥсныҟа аара шыхҭыс духаз. Ари афакт иаршаҳаҭуеит Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза аҳаирпланқәа рыхкқәа зегьы рыдкыларазы алшара шамоу ҳәа, азгәеиҭеит Аԥсны аенергетика министр Баҭал Мышәба. Абилеҭқәа рыхәқәа хәыҷык еиҵан, избан акәзар, излажәдыруа еиԥш, хара умагӡом Аԥсны ҳарҭ иҳадаҳкылеижьҭеи азакәанқәа рышҟа, урҭ иалдыршеит абилеҭқәа рыхәԥса хәыҷык алаҟәра. Азҿлымҳара аазырԥшуа иаслеит, иахьатәи ҳаирплан итәраны иҟоу, убри гәаҭанагьы иҵегьы егьырҭ ақалақьқәа, егьырҭ арегионқәа Урыстәыла аҟынтәгьы арахь итәраны изҭаху, аус ҳацызур зҭаху атуркомпаниақәа, аеропортқәа даара еиҳагьы иацлоит. Ԥшь-сааҭк амҩа иқәыз Москвантәи аҳаирбаӷәаза Шереметьево аҟынтәи ишьҭыԥрааз аҳаирплан иаԥыларц азы арахь иааиз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәан. Традициала ишаԥу еиԥш, абаӷәазаҿы итәаз аҳаирплан аӡтәы аркала иаԥылеит. Абарҭ аминуҭқәа Аҟәатәи аҳаирбаӷәазаҿы итәеит апассажирцәа аазгаз аборт. Ари хҭыс духеит, избан акәзар, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рашьҭахь ас еиԥш иҟоу аборт раԥхьаӡа акәны ауп Аԥсныҟа ишааз Москвантәи. Ари аҳаирплан иаанагеит 350-ҩык Аԥсныҟа апутиовкақәа згаз атуристцәа. Дара рыбжьара иҟан ҳтәыла раԥхьаӡа акәны иаҭааз реиԥш акырынтә иаахьоугьы. Асасцәа ирҳәон шгәахәара дуу, ԥынгылада ушиашоу Аҟәа ауаа ртә алшара ахьаԥҵахаз. Убри инаҷыдангьы иазгәарҭон, турла иаауа реиԥш хаҭалатәи иааз рзгьы абилеҭқәа рыхә угәы иахәаратәы ишыҟаз. Были с семьей один раз, очень понравилось, но границу пересекали около Сочи. И сейчас, когда первый раз увидели, что уже прямой перелет, конечно, очень захотелось. Взяли ребенка и решили приехать попробовать, тем более в праздник День России. Перелет прошел очень быстро, даже практически не заметили, потому что мы вылетали ночью из Москвы, все легли спать, и уже по факту только когда приземлились на абхазской земле, только уже проснулись. Так что очень все быстро и довольны. Билеты были дорогие или? Нет, вообще очень слишком доступные, поэтому большой спрос был, и даже кому мы советовали уже своим друзьям, коллегам по работе, уже путевки были все разобраны. То есть и на этот рейс, и в ближайший рейс уже все разобрано. Прекрасные эмоции, замечательные. Я второй раз прилетаю. Первым рейсом я прилетел, и сейчас самым большим тоже я прилетел. Вообще, в общем, очень удобно. Прекрасный самолет, все замечательно. Так держать, продолжайте в том же духе, все будет отлично. Очень здорово. Слушайте, вообще были очень рады увидеть то, что есть прямые рейсы в Сухум. Это прям было такой неожиданностью на выходных. И мы вот сорвались просто на 3 дня благодаря тому, что у вас есть эти регулярные рейсы. Обязательно прилетим еще. Очень здорово, комфортно, бортпроводники, полет сам, сервис и встреча, ну, встреча вообще поразила. Даже не называя сумм, могу сказать, что мы прилетели компанией из четверых на 3 и на 6 дней, и очень-очень комфортно. Прям хочется прилететь еще, хотя мы только прилетели. У нас сначала был на Сочи рейс, а потом изменили на Сухум, и нам очень приятно было к вам попасть. Вы очень гостеприимные люди. Аԥсны атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Занҭариа ишьақәирӷәӷәеит ари аҳаирплан иаанагаз апутиовкақәа змаз шракәу, дара ахьцо, иахьаауа, иахьаангыло заа ирдыруеит. Аԥсныҟа аԥырра еиҿнакааит атуристтә еилахәыра «Библиоглобус». Атуристцәа ишиашоу, Аҟәатәи аҳаирбаӷәазахь раагара акырӡа иманшәалоуп. Рыԥсшьара мшқәа рацәак амҩа иақәдырӡуам. Аԥхьаҟагьы ҳақәгәыӷуеит хаҭалатәи ареисқәа мҩаԥызгало атуроператорцәа зегьы ҳара ҳҳаирбаӷәаза рхы иадырхәалап ҳәа азгәеиҭеит атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Занҭариа. Асасцәа раанҿасырҭақәа рахь имҩанызго автотранспортла еиқәыршәан дара. Раангыларҭақәа еиуеиԥшымызт, аус злоу рыԥсшьара мшқәа агәалашәара бзиа рзыннажьыртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы Урыстәыла амш азгәаҭара инамаданы официалтә дкылара мҩаԥысит. Аусмҩаԥгатә иаҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аԥыза-министр Владимир Делба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аиҳабыра реилазаара ауаажәларратә, акультуратә, аполитикатә усзуҩцәа. Наши страны — союзники и стратегические партнеры. И ваше присутствие сегодня на нашем официальном приеме — это самое наглядное тому подтверждение. Редкое российское посольство за рубежом может с удовлетворением отметить, что прием посетил президент, премьер-министр, спикер парламента и другие официальные лица. Наши страны выбрали свой курс. Это курс, как я уже подчеркивал, союзничества и интеграции. Мы уверены, что мы будем совместно продолжать и укреплять и дружбу, и сотрудничество. И впереди у нас очень много свершений. Благодарю за внимание. Уважаемый Михаил Александрович, уважаемые сотрудники посольства Российской Федерации в Республике Абхазия, присутствующие, поздравляю всех граждан Российской Федерации с главным государственным праздником России, с Днем России. Безусловно, сотрудничество с Российской Федерацией — это приоритет руководства и народа Абхазии. Мы все высоко ценим уровень сотрудничества и намерены продолжать и наращивать эти взаимоотношения. Народ России, Российская Федерация богата своей культурой, духовностью, самобытностью. Этот праздник символизирует все эти очень важные признаки государственности Российской Федерации. И мы со своей стороны будем всячески оказывать содействие как руководство страны для углубления интеграции, сотрудничества, наращивания этих отношений. Пользуясь случаем, я сегодня поздравил лидера Российской Федерации Владимира Владимировича Путина с Днем России. Пользуясь случаем, Михаил Александрович, поздравляю вас, всех россиян с этим замечательным праздником. Желаю процветания, успехов, благополучия братскому народу Российской Федерации. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Владимир Путини ажәлари Урыстәыла амш рыдиныҳәалеит. Ҳара ашьақәгылареи аҿиарамҩеи ҳанырну аамҭазы Урыстәыла иҳанаҭо аиашьаратә цхыраара ахә ҳаракны иаҳшьоит. Ҳаизыҟазаашьақәа апату еиқәҵара ҵаулеи агәреибагареи рыла еибаркуп. Ари ҳажәларқәа ргәазыҳәара аанарԥшуеит, аҭынчреи аҭышәынтәалареи алнаршоит ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны Ахада иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Бадра Гәынба Владимир Путин изеиӷьеишьеит агәабзиара, инапы злаку аҳәынҭқарратә усқәа рҿы ақәҿиара дуқәа, милаҭ рацәала иеилоу атәыла ажәлар аманшәалара, аизҳазыӷьара. Аԥсны аиҳабыра рхада Владимир Делбеи Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи Урыстәыла аиҳабыреи афедералтә еизареи анапхгареи ирыдырныҳәалеит Урыстәыла амш. Иара убас, Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Олег Барцыц Урыстәыла амш идиныҳәалеит адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Гәдоуҭа араион ахь иусуратә ныҟәара аан Лыхны ақыҭа даҭааит. Иблала ибеит акультуратә хан. Уи аҭагылазаашьа азгәаҭан изыхәҭаз аусбарҭақәа адҵа риҭеит ахыбра аҩныҵҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа реиҿкааразы. Ажәабжь иациҵоит Енвер Арџьениа. Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭа ахадара ахыбра иахьа ҳреспубликаҿ зегьы иаарылукаартә иҟоуп. Уи иргылан асовет аамҭазы, иара еиԥш идуу иахьа шамахамзар қыҭак ыҟаны иуԥылом. Аха аамҭа атәы ҟанаҵеит, ауадақәа актәи залгьы налаҵаны аремонт рҭахуп. Мышқәак раԥхьа Лыхны даҭааит аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба. Уи ахыбра аҭагылазаашьа ибеит, насгьы иҳәеит иара ацхыраара шыҟаиҵо иагу-иабзоу аҟаҵараз. Ҳаблақәа ирылсу амҩақәа даара иуадаҩуп, убри нас ашықәс нҵәаанӡа ҳхы иаҳархәаны ҳрыцхраар ҳҭахуп, излауала ибзианы, еиҿкааны, еиҵыхны убас ҳгәы иҭоуп. Ақыҭа ахада иара убас дазааҭгылеит иахьа Лыхны ақыҭан имҩаԥысуа аусурақәа ртәы. Урҭ рымҽхак ҭбаауп, анхацәа зыда ԥсыхәа рымам афымца, амҩа, аӡы рзы реиқәыршәара еиӷьнатәуеит. Аӡы азыҳәангьы, уигьы даараӡа апроблема ӷәӷәаны иҳамоуп, уигьы ҳашьҭоуп. Нас, изышыжәдыруа еиԥш, атрубақәа рызегь иқәу баиу ҳәа изышьҭоу ауп. 40 шықәса изхыҵуагьы еиҳа инарацәангьы иҟоуп атрубақәа ирхыҵуа. Ихеиқәҳаршәогьы ауп, ихаҳԥсахьазгьы ауп. Нас, зегьы ԥшӡала ироуратә иахьынӡаҳҭаху, нас, иӷәӷәаны аус утәуп. Абраҟа имҩаԥысуа аусурақәа ҳарзааҭгылоит иааиуа ҳдырраҭарақәа рыҟны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Логәуеи Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вахрукови еиԥылеит. Аԥсны атуристтә сектор ацхыраара аҭара, уи аинфраструктура аиҿкаареи арҿиареи, иара убас агротуризми ашьхатуризми рырҿиара иаҵанакуа зҵаатәқәа ирзааҭгылеит ари аиԥылараҿы. Иара убас ҷыдала иахәаԥшит Донецктәи Жәлар Республикеи Аԥсни атуристтә дәыӷба рыбжьаҵара. Аҳәынҭқарратә аҭоурыхтә архитектуратә музеи Ҳәырԥсарра Аҟәатәи абааҿы иаарласны аԥхын иалагӡаны ажәҩан аҵаҟатәи амузеи аартра азгәанаҭеит. Апроект ду иазԥхьагәанаҭоит ари аҭоурых-культуратә ҭынха еиҳа ахылаԥшреи иазҿлымҳареи аҭара. Аҟәатәи абааҿы имҩаԥысуа арҽеиратә усурақәа реиҿкаара алыршахеит аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтәи иазоужьыз аԥара иабзоураны. Аҵыхәтәантәи аусурақәа рымҩаԥысшьа агәаҭаразы арахь имҩахыҵит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутат Дмитри Маршьан. Дара аусурақәа ахьынӡанеихьоу рзеиҭеиҳәеит амузеи аиҳабы Аинар Инал-иԥа. Аҭыԥан аусурақәа ирылагахьан шықәсқәак раԥхьа, аҳәырԥсарра аҩныҵҟа еиуеиԥшым ашықәсқәа ирыҵаркуа атематикатә зонақәа быжьба азгәаҭахоит. Уажәазы иқәҵоуп ахаҳә ҟьаԥс, амҩа алгоуп, иргылоуп аҟәардәқәеи агәамсамҭа ԥсарҭақәеи. Аҳәырԥсарра лашарала еиқәыршәоуп, иаанхаз амаҷ ауп, аԥшаарақәа ахьымҩаԥыргало аҭыԥқәеи аекспозициақәеи рҿы аҭыӡҩырақәа кыдырҵароуп. Аҵыхәтәаны иааизакны Аҟәатәи абаа арыцқьарақәа ирхыжьлахоит. Это была парламентская инициатива. Да. Разумеется, после ваших обращений депутаты парламента, вот, в частности, Дмитрий Маршаня, депутат Беби, они предложили её парламенту, парламент поддержал, нас поддержало и правительство в этой инициативе, да, в тот период нынешний премьер-министр был вице-премьером, министром финансов, и даже в самые сложные периоды времени финансовые получалось финансировать. Это благое дело. Я хотел бы вам отдельно благодарность выразить за то, что вы этим занимаетесь, но кто, как не вы, учитывая, кем был ваш отец, должен этим заниматься. Горожанами позитивно воспринимается. Конечно, больше средств нужно вкладывать в науку и в подобные объекты, но даже то, что сейчас здесь реализовано, это чрезвычайно важно для нашей столицы, для нашей истории, для наших детей и, конечно же, для наших гостей, которые могут прикоснуться к истории, посетить этот объект. Спасибо вам, будем стараться оказывать содействие, в чём возможно. Аҵарадырра министрцәа ахԥатәи жәларбжьаратәи рфорум аҳәаақәа ирҭагӡаны, Казан имҩаԥысыз аиԥылараҿы аҵарадырра усхк аҿы аусеицура иаҵанакуа азҵаатәқәа ирылацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи рҵара министррақәа рнапхгаҩцәа Хана Гәынԥҳаи Сергеи Кравцови. Кравцов иазгәеиҭеит жәабранмзазы аусбарҭақәа рыбжьара аусеицуразы амеморандум анапы шаҵаҩыз. Убри аахыс еиҿыркаахьеит 63 усмҩаԥгатә. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аԥсуа школқәа рнапхгаҩцәа Машуктәи ацентр аҿы асеминарқәа рзеиҿкаара, арҵагатә шәҟәқәа рыла аԥсуа школқәа реиқәыршәара уҳәа аусқәа жәпакы. Убри инаҷыданы, Урыстәыла аҵарадырра ахаҭарнак иҳәеит, 400-ҩык рҿынӡа Аԥснытәи арҵаҩцәа рҭыԥан рдырра аизырҳара иазку акурсқәа шырзеиҿкаахо. Анаркотикатә маҭәашьарқәа ауааԥсыра ирылалырҵәоит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны, атәыла азинхьчаратә усбарҭақәа Аԥсны дааныркылеит Красноиарсктәи аԥҳәыс. Абри атәы аҳәоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иҳаднагало анҵамҭа. Красноиарск ақалақь аҟны инхоз 1984 шықәса рзы ииз аԥҳәыс Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыраҟны арҩашьыгатә маҭәашьар алалырҵәон ҳәа зыгәҩара рымоу дааныркылеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә уснагӡатәқәа раан. Кузьменко Ирина Сергеи-иԥҳа амаҵзуратә зинқәа инақәыршәаны, ашаҳаҭцәа алархәны имҩаԥыргаз хаҭалатәи леимдараан илҳәеит аҭиразы арҩашьыгатә маҭәашьар аахәаны ишлымоу. Насгьы лара лхала ицәырылгеит леиқәа џьыба иҭаз аизолента зкәыршаз, ишкәакәаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәара. Уи аҭҵааразы инашьҭын. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит атәылаҩ Кузьменко ишлымхыз зыкапан 87 грамми 349 миллиграмми шьақәнаргылаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Абас ала, аоперативтә маҵзурақәа русура еиқәшәа иабзоураны, зыкапан рацәаз арҩашьыга аларҵәара алыршамызт. Иазгәаҭатәуп, арҩашьыга алазырҵәоз ари аканал Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа рылаԥшхәаҿы иҟоуижьҭеи акыр шыҵуа. Иаанкылаз лганахьала иазыҭҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан лара уаанӡагьы Аҟәа ақалақь аҟны арҩашьыгатә маҭәашьар шаларырҵәоз маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхархәарала. Аҭира иазырхианы ишьҭаҵаз арҩашьыга згәылаԥсаз аилаҳәарақәа хԥа амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит Арӡынба ихьӡ зху амҩаҿы, 10-15 метра зыбжьаз маӡалатәи аҭыԥқәа рҟны. Анаҩс атәылаҩ Кузьменко ишазгәалҭаз ала, ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟаҵаз агеолокациа фотосахьа мессенџьер WhatsApp ахархәарала Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа адыррақәа рыла ари анаркоканал ҿыц Хатабыч ҳәа хьыӡшьарас иамоуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аусзуҩцәа реилыркаара инақәыршәаны иааизакны арҩашьыга аларырҵәон ҳәа зыгәҩара рымаз лгәаҭараани, насгьы маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа ззырҳәо аҭыԥқәа рҟны иԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан иартәеит 102 грамм. Аҟәа ақалақьтә ӡбарҭа-ӡбамҭала Ирина Кузьменко аусҭҵаара мҩаԥысуан, аҵадырбаандаҩуп. Ацәгьаура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа, 214-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, рашәарамза 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 17-22, ҽынла 23-28 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 22 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еикәшара», аха ҳаԥхьа ишьҭоуп аурыс ҭыжьымҭа. Ҽаџьара ишәымган, уажәыҵәҟьа ҳхынҳәуеит аефир ахь.